Тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ студире Надежда Яковлева сывлӑх сунатӑп. Канаш районӗнче пилӗк выльӑх-чӗрлӗх ферми пушӑ ларать. Мӑйракаллӑ шултра выльӑх шучӗ пӗлтӗрхипе танлаштарсан 8% чакнӑ. Ял хуҫалӑхӗнчи пӗтӗмӗшле кӑтартусене те витӗм кӳрет ку паллах. Михаил Игнатьев чи малтан Канашри шӑратакан завод пӗрлешӳре пулса курчӗ. Ӑна икӗ ҫул каялла тума пуҫланӑ. Тӗллеве пурнӑҫлама 2012-мӗш ҫулта 30 миллион ытла, кӑҫал тата 150 миллион ытла тенкӗлӗх инвестици хывнӑ. Вӑл Канаш районӗнчи Хучел ялӗнче 8 гектара яхӑн ҫӗр лаптӑкӗ ҫинче вырнаҫнӑ. Унта производство цехне, администраци ҫуртне тата рабочисем валли хывӑнса тӑхӑнмалли ҫурт туса лартнӑ. Предприяти йывӑр тиевлӗ вакунсем валли саппас пайсем хатӗрлеме палӑртать. Пирвайхи продукцие кӑҫал пӗрремӗш кварталта кӑларма тытӑнасшӑн. Завод хута кайсан 120 ӗҫ вырӑнӗ йӗркелемелле. Производство калӑпӑшӗ уйӑхра 20 миллион тенке ҫитмелле. Вӑтам ӗҫ укҫи 20 пин тенкӗпе танлашмалла. Предприяти директорӗ Андрей Гордиенко пӗлтернӗ тӑрӑх, паянхи куна завода ӑшӑпа тивӗҫтернӗ, шыв пӑрӑхӗсене хута янӑ. Электричество та пур. Ҫывӑх вӑхӑтра тата икӗ цех тумалла. Михаил Игнатьев Канашра вырнаҫнӑ нумай енлӗ пулӑшу кӳрекен центрпа та паллашрӗ. Кунта электронлӑ черет йӗркеленӗ. Центрта чылай ҫӑмӑллӑхпа усӑ курма май пур. Халӑха патшалӑх тата муниципалитет пулӑшӑвне панисӗр пуҫне специалистсем пурлӑха сутмалли, туянмалли тата парнелемелли килӗшӳ ҫырма вӗрентеҫҫӗ. Кӑҫал кунта тата икӗ ӗҫ вырӑнне йӗркелесшӗн. Ҫавна май Канаш тӑрӑхӗнче пурӑнакансем пӗр чӳрече мелӗпе патшалӑх тата муниципалитет пулӑшӑвӗпе ҫӑмӑллӑнах усӑ курма пултараҫҫӗ. Ӗҫлӗ ҫул ҫӳрев ҫакӑнпа вӗҫленмерӗ. Шӑхасанти вӑтам шкулӑн ларусем ирттермелли залӗнче Канаш районӗн 2013-мӗш ҫулхи социаллӑ пурнӑҫӗпе экономика аталанӑвне пӗтӗмлетрӗҫ. Кӑҫал пурнӑҫламалли тӗллевсене палӑртрӗҫ. Район администрацийӗн пуҫлӑхӗ Владислав Сафронов Канаш тӑрӑхӗ 98 пин ытла гектар лаптӑк ҫинче вырнаҫнине палӑртрӗ. Кӑрлачӑн 17-мӗшӗ тӗлне тӳлевсӗр ҫӗр лаптӑкӗпе нумай ачаллӑ 50 ҫемьене тивӗҫтернӗ. Харпӑр хӑй вӑйӗпе ҫурт лартма 20, хушма хуҫалӑх валли 30 лаптӑк уйӑрнӑ. Канаш районӗнче ял хуҫалӑхӗ ҫирӗп аталанать теме йывӑртарах. Пилӗк выльӑх-чӗрлӗх ферми пушӑ ларать. Мӑйракаллӑ шултра выльӑх шучӗ пӗлтӗрхипе танлаштарсан 8% чакнӑ. Пӗр литр сӗте халӑхран вӑтамран 19 тенкӗпе туянаҫҫӗ. 15 ял тӑрӑхӗнче вара пӗр литр сӗте 18 тенкӗпе ҫеҫ сутаҫҫӗ. Республика шайӗпе илсен кӑтарту самай пӗчӗк. Канашран аякра мар вырнаҫнӑ Вӑрмар тӑрӑхӗнче, сӑмахран, пӗр литр сӗт 22-23 тенкӗ тӑрать. Хуҫалӑхсенче тӗш тырӑпа пӑрҫа йышши культурӑсене пӗлтӗрхинчен сахалрах ҫапса илнӗ. Ҫӗрулми, пахча ҫимӗҫ тухӑҫӗ те чакнӑ. Ял хуҫалӑхӗнче тӑрӑшакансен уйӑхри вӑтам ӗҫ укҫи 10 633 тенкӗпе танлашнӑ. Республика шайӗпе илсен кӑтарту кӑшт пысӑкрах. Ҫанталӑк условийӗсем начар пулнӑ майӑн кӑтартӑвсем савӑнмаллах мар тесе каласшӑн. Ҫавӑнпа та ҫураки умӗн йӗркеллӗ хатӗрленсе ҫитсе ял хуҫалӑх ӗҫӗсене тӗплӗн туса ирттермелле пире. Ҫав вӑхӑтра эпӗ каласшӑн, пирӗн экономикӑна аталантармалла. 2013 ҫул юлчӗ те вӑл историнче. Ун пирки пирӗн калаҫмалла, сӳтсе явмалла, хакламалла. Ӑҫта пирӗн ҫитменлӗхсем? Ӑҫта вот ҫитменлӗхсем пирӗн пулнӑ, ҫав ҫитменлӗхсене пӗтерсе ҫӗнӗ потенциала усӑ курса, потому что ҫынсем ӗҫлеме пӗлеҫҫӗ, пирӗн экономикӑна малалла та аталантарса ӗҫ укҫине хӑпартмалла. Вӗрентӳ тытӑмне ҫирӗплетес тата аталантарас пирки те калаҫрӗҫ ларура. Канаш тӑрӑхӗнче шкул умӗн пӗлӳ паракан 21 учреждени пур. Ҫичӗ шкул ҫумӗнче тӑхӑр ушкӑн уҫнӑ. Унта 1504 ача ҫӳрет. Черетре тӑракансем те пур-ха. Пурӗ ҫулталӑк ҫурран иртнӗ 119 ачана шута илнӗ. Йывӑрлӑха ҫитес вӑхӑтра татса парасшӑн вырӑнти влаҫсем. Ҫавна май вӗрентӳ учрежденийӗсем ҫумӗнче тата ҫичӗ хушма ушкӑн хута ярасшӑн. Олеся Русакова, Андрей Спиридонов, Республика. 1941 ҫулта Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи пуҫлансанах Шупашкара Киевран лента тӗртмелли станоксем килнӗ. Тепӗр виҫӗ ҫултан вӗсен никӗсӗ ҫинче лента тӗртекен завод хута кайнӑ. Паян лента предприяти ҫулсерен 37 пин ҫухрӑм хӑю кӑларать. Раҫҫейри мӗнпур хӑйӑвӑн пӗрре тӑваттӑмӗш пайне кунта тӗртеҫҫӗ. Предприятире ӗҫлекенсене 70 ҫулхи юбилейпе паян республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев саламларӗ. Уяв тата лента пӗрлешӳ ӗҫӗ-хӗлӗ пирки тӗплӗнрех пирӗн ҫитес кӑларӑмсенче. Прокуратура ӗҫӗ-хӗлӗ тӗрлӗ енлӗ. Вырӑнти хӑй тытӑмлӑх органӗсем, тӗрлӗ харпӑрлӑхри предприятисемпе организацисем, учрежденисем, общество тата политика организацийӗсем, должноҫри ҫынсем саккунсене мӗнле пӑхӑннине тӗрӗслесси, ҫынсен прависемпе ирӗкӗсене хӳтӗлесе тата асӑрхаса тӑрасси. Ҫак йӗрке мӗнле пурнӑҫланнине паян республика прокуратуринче тишкерчӗҫ. Иртнӗ ҫулхи ӗҫ-хӗле пӗтӗмлетнӗ май хӑш-пӗр ҫитӗнӳсем тунине палӑртмалла. Чӑваш Республикинче преступленисен шучӗ 14,4% чакнӑ. Кунта прокуратура тӳпи те пысӑк. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев коррупцие хирӗҫ кӗрешесси хальхи ҫивӗч ыйтусенчен пӗри пулнине палӑртрӗ. Тепӗр пӑшӑрхантаракан ыйту – халӑх ӗҫкӗпе алхасни. Алкогольпе иртӗнекен ҫынсемпе уйрӑммӑн ӗҫлемелле. Ҫавнашкаллисене явап тыттармалла, терӗ Михаил Игнатьев. Республика тулашӗнче сутма ирӗк паман, саккунсӑр тата вӑрттӑн хатӗрленӗ алкоголь продукцине те сахал мар кӳрсе килеҫҫӗ. Ку ҫеҫ мар-ха. Ӗҫме юраман спиртлӑ эмелсене, тӗрлӗ шӗвексене, халӑхран фанфурик теҫҫӗ, ҫавсене те пирӗн ҫынсем уяса тӑмаҫҫӗ. Ку ыйтусемпе республика Пуҫлӑхӗ прокуратурӑна ҫине тӑмалли, тӗрлӗ профилактика ӗҫӗсем ирттермелли пирки хытарсах каларӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Сергей Рябчиков. Эрех-сӑрапа иртӗхекенсем спирт хутӑшӗллӗ мӗнпур шӗвеке ӗҫме хатӗр. Вӗсене ирӗклӗ сутма чармалла, тет халӑх. Ыйтӑва правительство шайӗнче те пӗрре мар тишкернӗ. Лару-тӑру улшӑнать-и? Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ тӗпчерӗ. Услапсен яланах пӗр ыйту. Пырсене кӑтӑклама пуҫласан спирт шӗвеке ӑҫтан тупмалла? Акӑ Ҫурҫӗр хӗвел анӑҫ районӗнчи аптека хыҫӗнчех пӗчӗк пуш кӗленчесем, фанфуриксем выртаҫҫӗ. Урамра шартлама сивӗ пулсан та алкашсем хӑйсен хыҫҫӑн йӗрсем хӑварма пултарнӑ. Спирт шӗвеклӗ кӗленчесем 100 миллилитрлӑ. Шупашкарти патшалӑх аптекисенче ун пеккисен сутмаҫҫӗ. Хамӑрӑн аптекӑсенче спиртлӑ шӗвексене тухтӑрсем ҫырнипе паратпӑр. Анчах кӗленчесен калӑпӑшӗ 25-30 миллилитртан ытла мар. Эпир патшалӑх йӗркисене пӑхӑнатпӑр, социаллӑ яваплӑха та тытатпӑр. Коммерци аптекисенче ӗҫкӗҫсене яланах хапӑл, йӗрке ҫук вӗсенче. Ӗлӗкрех спирт шӗвексене Раҫҫей почтинче те ирӗклӗнех сутатчӗҫ. Хальхи вӑхӑтра унта та ҫӗнӗ саккун. Раҫҫей почтин Чӑваш Енри филиалӗсенче ҫирӗплететӗп, спиртлӑ шӗвексене сутмаҫҫӗ. Эпир 2012-мӗш ҫултах ҫак эмелсене суту лавккисенчен илсе хунӑ. Хуласенче кӑна мар, районсенчи почтӑсенче те. Чӑваш Республикинче пурӑнакансене ҫакна калас килет. Енчен те почтӑра спиртлӑ шӗвексене сутнине курсан 63, 62, 12 телефон номерӗ ҫине шӑнкӑравласа пӗлтерӗр. Тата тепӗр пӑшӑрхантаракан ыйту – катӑркас, пӑрӑҫ тата ытти спиртшӗвексем тип кӑрланкасемсӗр пуҫне ват ҫынсем усӑ кураҫҫӗ. Вӗсем, паллах, шӗвексемпе сывлӑха сиплеме курӑксенчен хӑйсене валли эмелсем тӑваҫҫӗ. Тепӗр енчен илсен, аптекӑсенче йӗркене ҫирӗплетсен малашне ватӑсене йывӑртарах пулать теҫҫӗ. Пенси те пӗчӗк, йӳнӗ эмел те сахалланать. Анчах та халӑх ӗҫсе каясран тивӗҫлӗ мерӑсем кирлех. Республика кӑларӑм валли Светлана Алякимова, Сергей Рябчиков. Шупашкарта нумай енлӗ пулӑшу кӳрекен центр тӗллевлӗн ӗҫлет, малалла аталанать. Ҫавна май кунта тинтерех халӑхӑн кулленхи ыйтӑвӗсене татса пама ҫӗнӗ хушма чӳречесем уҫрӗҫ. Чӑваш Республикинче кашни хулапа районта патшалӑх тата муниципалитет ҫӑмӑллӑхӗсемпе пӗр чӳрече мелӗпе тивӗҫтерекен центрсем туллин ӗҫлеҫҫӗ. Хальлӗхе ҫакӑн йышши центрсем халӑха 158-а яхӑн тӗрлӗ пулӑшу кӳреҫҫӗ. Тишкерес пулсассӑн ача садне черете тӑрасси, Раҫҫей тата ют ҫӗршыва каймалли паспортсене тӑвасси, ҫурт тата хваттер илес енӗпе субсиди илесси халӑха ытларах кӑсӑклантарать иккен. Мӑшӑрланни, уйрӑлни тата ача ҫурални ҫинчен ҫирӗплетекен хут таранах тума пулӑшаҫҫӗ кунта. Шупашкарти нумай енлӗ пулӑшу кӳрекен центр паянхи куна ҫур миллиона яхӑн ҫыннӑн ыйтӑвне татса пама май килтернӗ. Ҫынсем черетре тӑрса вӑхӑта сая ан яччӑр тесе халӗ тата хушма ултӑ чӳрече уҫнӑ. Ку центрсем ӗнтӗ нумай енлӗ пулӑшакан центрсем питӗ лайӑх ӗнтӗ, пӗтӗм документсемпе килет ӗнтӗ. Вара урӑх ниҫта та ӗнтӗ ҫӳресе ҫӳремелле мар. Малтан ӗнтӗ пӗтӗм мӗнсем государство учрежденисем тӑрӑх ҫӳремелле пулнӑ, а кунта халь ӗнтӗ пӗтӗм документсене веҫ пуҫтарса хӑйсемех ыйтса илеҫҫӗ те и вара Нумай ҫӗре ҫӳреме кирлӗ мар. Черет те тӑмалла мар. Питӗ лайӑх килнӗ те сразу. Мӗн вӑхӑтлӑ, вӑхӑт та нумай иртмест. Влаҫрисем ӗнентернӗ тӑрӑх, малашне хула кӳмешкӗн тивӗҫ пулӑшӑва тӗппипех ҫак ятарлӑ центр туса пырӗ. Хальлӗхе вӗсем ӗҫӗн пӗрре саккӑрмӗш пайне пурнӑҫлама пуҫланӑ ӗнтӗ. Нумай енлӗ пулӑшу кӳрекен центрӑн пуҫлӑхӗ Алексей Черкасов пӗлтернӗ тӑрӑх, Шупашкарти Салют культура керменӗнче тата 16 хушма чӳрече уҫма палӑртнӑ. Халӗ ҫак проектпа хатӗрлесе хута ямашкӑн тар кӑларсах тӑрӑшаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Андрей Спиридонов. Совет ҫарӗ Сталинград хулишӗн 200 куна пынӑ хаяр ҫапӑҫусенче ҫӗнтернӗренпе 71 ҫул ҫитет. 1942-мӗш, 1943-мӗш ҫулсенче Совет Союзӗн икӗ хут геройӗ, пулас маршал Василий Чуйков ертсе пынӑ 62-мӗш гварди ҫарӗн йышӗнче кӑна пирӗн республикӑри вунӑ пине яхӑн салтакпа офицер нимӗҫ фашисчӗсемпе ҫапӑҫнӑ. Вӗсенчен чылайӑшӗ паттӑрлӑх кӑтартса Атӑл хӗрринчи мухтавлӑ хуламӑра тӑшманран хӑтарассишӗн пынӑ йывӑр ҫапӑҫусенче пуҫне хунӑ. Сӑмах май, Чӑваш Енре 71 ҫул каялла Сталинград патӗнче ҫапӑҫнӑ 70-е яхӑн ҫын пурӑнать. Республикӑра республика ҫамрӑкӗсене патриотла воспитани парса ӳстерес тӗллевпе йӗркелекен оборонӑпа массӑллӑ спорт уйӑхлӑхӗ малалла пырать. Тӗп хулари Мускав районӗнчи ДОСААФ тирӗнче Афган, Чечня вӑрҫисен ветеранӗсем пӑшалпа тӗл перессипе ӑмӑртрӗҫ. Ӑмӑртӑва хутшӑнакансем ӑсталӑха вӑрҫӑ хирӗнче туптанӑскерсем ҫӑмӑллӑнах алла винтовка, пистолет тытса меллӗ выртса вырнаҫрӗҫ. Тӗл перессипе кашнийӗ хӑйӗн пултарулӑхне кӑтартма тӑрӑшрӗ. Анчах кунта васкани, хыпаланни вырӑнсӑр. Лӑпкӑн, тӗл лектермелли ҫӗре куҫ илмесӗр тимлӗ пӑхмалла. Сывлӑш ҫавӑрса илмелле те пӑшал кӗпҫине пусмалла. Кунта паян ӗнтӗ халь организацинче тӑраканнисем, афганецсем, чеченецсем, вӑрҫӑра ҫар пулнӑ ачисем. Вот, хӗрарӑмсем те пур. Пирӗн хушӑра Афган вӑрҫине хутшӑннӑ хӗрарӑмсем, медсестрасем. Тира пухӑннисем хӑйсене сӑпайлӑ тытаҫҫӗ, пуля лекнӗ тӗлсене тимлӗ сӑнаҫҫӗ. Тӗрӗссипе каласан, ҫак ӑмӑртӑва тупӑшса мала тухассишӗн мар, пӗр-пӗринпе тӗл пулассишӗн йӗркеленӗ. Кашнинех вӑрҫӑ хыҫҫӑнхи пурнӑҫ ҫулӗ хӑй еккипе юпленнӗ-ҫке-ха. Ҫавӑнпа иртнӗ хӗрӳ кунсене аса илсе чуна уҫса калаҫмалли те пайтах пулчӗ вӗсен. Регина Кубайкина, Елизавета Зайцева, Сергей Рябчиков, Республика. Чӑваш Республикин культура министерстви районсемпе хула округӗсен хушшинче конкурс ирттерет. Чӑваш Республикинчи культура территорине палӑртӗҫ. Конкурсӑн тӗп тӗллевӗ муниципалитет районӗсенчи тата хула округӗсенчи чи лайӑх ӗҫлекен культура учрежденисене палӑртасси. Сумлӑ ята ҫӗнсе илмешкӗн ҫӑмӑл пулас ҫук. Конкурса хутшӑнакансен паянхи пурнӑҫӑн мӗнпур ыйтӑвӗсене тивӗҫтермелле. Тӳресем чи малтанах халӑха культура енӗпе воспитани мӗнле панине тата ӳнер пултарулӑхӗнче ҫӗнӗ шухӑшсене еплерех уҫнине шута илеҫҫӗ. Чӑваш Республикинчи культура территорийӗ ята тивӗҫнисем патӗнче кӑҫалхи культура пулӑмӗсен марафонӗн мероприятисене ирттерӗҫ. Заявкӑсене Чӑваш культура министерстви нарӑс уйӑхӗн виҫҫӗмӗшӗнчен пуҫласа пушӑн пиллӗкмӗшӗччен кӗтет. Мордва халӑхне ҫутта кӑларнӑ ҫын авалхи Чӑваш Ен ҫӗрӗ ҫинче ҫуралса ӳснӗ. Йӗпреҫ районӗнчи Ирҫе Ҫармӑс ялӗнче ентешне манмаҫҫӗ. Паян вӗсем Макар Евсевьев ҫуралнӑранпа 150 ҫул ҫитнине паллӑ тӑваҫҫӗ. Ирҫе Ҫармӑс ялӗ Пӑлапа Кӗтне юханшывӗсем ҫумӗнче вырнаҫнӑ. Ҫирӗммӗш ӗмӗрччен ялта тӗп чӗлхе ирҫе чӗлхи шутланнӑ. Каярахпа кунти ҫынсем чӑвашсемпе, вырӑссемпе тата тутарсемпе ҫывӑхланса кайнӑ. Ирҫе Ҫармӑс ялӗнчен сахал мар паллӑ ҫын тухнӑ. Вӗсенчен пӗри Макар Евсевьев. Чӑвашсене ҫутта кӑларнӑ Иван Яковлев пек улӑп пулнӑ вӑл. Шӑпах вӑл ӑна пӗрремӗш утӑмсем тума пулӑшнӑ. Шкула кайма вӑхӑт ҫитсен ӑна кӳршӗ яла, Шурт ялне вӗренме янӑ пулнӑ. А вот вӗренсе тухнӑ чухне, пуҫламӑш шкул пӗтернӗ чухне, унран экзамен йышӑнаканӗ пулнӑ как раз Иван Яковлевич Яковлев. Класра вун ача пулнӑ, вун ачаран виҫҫӗн кӑна документ илме пултарнӑ. Вӗсенчен вот пӗри Макар Евсеевич Евсевьев. Шкул пӗтерсен вӑл Хусана тухса каять, учительсен семинарине вӗренме кӗрет. Учительсен семинаринче Макар Евсевьев тӑрӑшса вӗреннӗ, унтах ӗҫлеме юлнӑ. Ҫак вӑхӑтра Николай Ашмаринпа Николай Никольскипе туслашнӑ. Иван Яковлевпа та тачӑ ҫыхӑну тытнӑ. Хусан университетне пӗтерсен Мордва халӑхӗн чаплӑ ӑсчахӗ ирҫесемпе мӑкшӑсен грамматикине тата словарӗсене хатӗрленӗ, тӑван халӑх литературине пуҫарса янӑ. Ҫӗр ҫинче тарӑн та ҫутӑ йӗр хӑварнӑ ентешӗн сӑнарне асрах тытаҫҫӗ ирҫе ҫармӑссем. Ун ячӗпе ялти вӑтам шкул хисепленет. Юнашарах Макар Евсевьевӑн палӑкне вырнаҫтарнӑ. Саранскри Мордва патшалӑх педагогика институтне те унӑн ятне панӑ. Олесь Русаков, Евгений Анисимов, Республика. Вӗренес текен ача амӑшӗсемшӗн ҫул уҫӑ. Ҫӗнӗ пилотлӑ проект ҫӗршыври 50 регионта хута кайнӑ. Республикӑри эксперимент лапамӗ Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университечӗ шутланать. Хальхи вӑхӑтра ҫамрӑк аннесем патшалӑхӑн пӗрлӗхлӗ экзаменне тытма хатӗрленеҫҫӗ. Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университетӗнче хальлӗхе 25 ҫамрӑк ача амӑшӗ шкул программине аса илет. Тепӗр улттӑшӗ куҫӑмсӑр майпа Улатӑрта университет филиалӗнче ӑс пухаҫҫӗ. Пӗлӗве вӗсем тӳлевсӗр илеҫҫӗ. Мӗнпур тӑкака федераци бюджечӗ саплаштарать. Куҫӑмлӑ майпа вӗренекенсем вара уйӑхсерен стипенди, 2000 тенкӗ укҫа илме пултараҫҫӗ. Амӑшсем ытларах экономика е медицина пӗлӗвне илесшӗн. Преподавательсем вӗсене канмалли кунсенче йышӑнаҫҫӗ. Ҫамрӑк амӑшсем, ҫамрӑк хӗрарӑмсем шӑматкун, хӑйсем ирӗклӗ кун, канмалли кун вӗренеҫҫӗ. Занятисем 3-4 сехет иртеҫҫӗ. Вӑл меллӗ ача амӑшӗшӗн, мӗншӗн тесессӗн килте ҫын пур, ачапа юлаканни тейӗпӗр. Хатӗрленӳ курсӗсенче вӗренни ҫамрӑк аннесене тин ҫеҫ шкул пӗтернисемпе пӗр тан кӑмӑла каякан аслӑ шкула кӗме май парать. Условисем ҫирӗп. Пӗр е ытларах ачаллӑ 23 ҫултан кӗҫӗнрех пулмалла. Аслӑ пӗлӳ илнисем ку ҫӑмӑллӑхпа усӑ кураймаҫҫӗ. Вӗсем вӗренсе пӗтерсессӗн пирӗн пата е ҫӗршыври ытти аслӑ шкулсене вӗренме кӗме хатӗрленеҫҫӗ. Чӑваш патшалӑх университетӗнче ҫитес вӗренӳ ҫулӗнче тепӗр ушкӑн йышӑнма шутлаҫҫӗ. Эксперимент тӗллевӗ ҫамрӑк ача амӑшсене ҫӗнӗ социаллӑ условисене хӑнӑхтарасси, аслӑ пӗлӳллӗ специалист пулма пулӑшасси. Ҫӗнӗлӗх демографи лару-тӑрӑвне те лайӑхлатӗ. Проекта хатӗрлекенсем ҫакна ҫирӗп шанаҫҫӗ. Олеся Русакова, Евгений Анисимов, Республика. Ачалӑх ячӗпе тата ачалӑхшӑн ыркӑмӑллӑх марафонӗ кӑҫалхипе 18-мӗш хут иртет. Сывлӑх енчен хавшанӑ ачасен тата ҫул ҫитменнисен республикӑри реабилитаци центрӗ нерв чирӗпе тата утма пултарайман 2700 ачана шута илнӗ. Вӗсене сиплеме хаклӑ йышши эмелсем, оборудовани кирлӗ. Марафонра пухнӑ укҫана йӑлтах ҫав тӗллевпе уйӑрӗҫ. Тӑватӑ ҫулхи Егорка сывлӑх енчен хавшанӑ ачасен тата ҫул ҫитменнисен республикӑри реабилитаци центрне тӑваттӑмӗш ҫул ҫӳрет. Хӑйне кунта питӗ ирӗклӗ туять, мӗншӗн тесен ӑна сиплекен тухтӑрсем те, амӑшӗ те ҫумра. Вӑл хаваспа сывлӑха ҫирӗплетмелли ҫӗнӗ меслетсемпе сипленет. Унӑн амӑшӗ кунта ҫӳренин усӑлӑхне палӑртать, мӗншӗн тесен ачана пур енлӗн аталантарма май пур. Ҫитменнине йӑлтах тӳлевсӗр. Республикӑри аякри районтан килекенсене ятарлӑ программӑпа сиплеме хатӗр. Килте ҫак ачана, например, массаж тӑвас пулсассӑн та эпир 500 тенкӗ пӗрре тумашкӑн тӳлетпӗр. Уна вуннӑ тунипе мар, пӗр 15 тӑвас пӗт уйӑхне. Буквально кашни ик уйӑхран туса тӑрас пӗт, лайӑх йӗркелемен тӑвас пулсассӑн. Тренажер грузы пур кунта, вертикализаторсем та пур, сухой бассейн пур. Ҫакӑнта атьсем халь вӗсем унта йӑваланаҫҫӗ хӑйне май, выляҫҫӗ. Ҫурӑма хӑйне май массаж пулать уже вӑл. Космонавт костюмӗ 36 000 тенкӗ тӑрать. Ӑна тӑхӑнса ачасем утма вӗренеҫҫӗ. Ҫавӑнпа вӑл икӗ-виҫӗ уйӑхранах юрӑхсӑра тухать. Йӗкӗрешсене валли мӑшӑр тум кирлӗ. Ун пеккисем кунта сахал мар. Ҫавнашкал ыйтусене ырӑ кӑмӑллӑ ҫынсем паян вырӑнтах татса пама вӑй-хал ҫитерчӗҫ. Ҫитес вӑхӑтра Чӑваш Енри реабилитаци центрӗ Раҫҫейри, ҫӗршыв тулашӗнчи ҫавнашкал сиплев центрӗсемшӗн тӗслӗх пулса тӑрӗ. Ырӑ кӑмӑллӑх марафонӗнче кашни ҫын хутшӑнма пултарать. СМС-ҫыру ярса та пулин. Регина Кубайкина, Елена Гальперина, Николай Яковлев, Республика. Ҫакӑнпа пирӗн паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр. Канмалли кунсене лайӑх ирттерӗр.